El día de hoy abriremos la puerta a una de las leyendas más escalofriantes del norte de México, Baja California, el gato negro. Una historia que mezcla lo cotidiano con lo sobrenatural, donde lo que parece un simple animal se convierte en un heraldo de tragedia y terror. La leyenda del gato negro en los pueblos más alejados de Baja California, entre cerros polvorientos y carreteras desiertas, se cuenta la historia de un gato negro, enorme, de ojos amarillos como brasas. Un gato que no es de este mundo. Lo han visto vagando por caminos rurales, trepando árboles muertos o sentados sobre las tumbas recién hechas. Pero nadie lo ha podido tocar, y los que lo han mirado a los ojos nunca han vuelto a ser los mismos. El origen de la historia comienza en los años 60 en un pequeño poblado a las afueras de Ensenada. Vivía allí una mujer solitaria conocida como Doña Petra, que era curandera, partera y, según algunos, bruja. Decían que hablaba con los muertos, que sabía cosas que nadie le había contado y que siempre iba acompañada de un gato negro que no se dejaba acariciar por nadie. Algunos niños aseguraban que el animal les hablaba en sueños o que lo habían visto cambiar de forma bajo la luz de la luna. Una noche la casa de Doña Petra ardió en llamas. Cuando llegaron los vecinos ya era tarde. La encontraron calcinada, pero el gato estaba ahí, intacto, mirándolos desde una roca, con la cola enroscada y los ojos brillando en la oscuridad. Después de eso empezaron las muertes. Cada vez que alguien iba a morir en el pueblo, el gato negro aparecía días antes, sentado en la barda de la casa, caminando frente a la puerta a medianoche, mientras observaba desde el techo inmóvil. Y sin falla, esa persona enfermaba, sufría un accidente o desaparecía misteriosamente. Los más valientes intentaron matarlo, le dispararon, lo atropellaron, lo apedrearon, pero nunca pudieron atraparlo. Siempre desaparecía justo antes, y los que lo intentaron terminaron